Bonjour à toutes et à tous et bienvenue à ce webinaire de l'Institut français d'Allemagne. Aujourd'hui avec l'Institut franco-allemand de Erlangen. Salut Lucas. Et puis pour une rencontre avec Cécile Bidot qui est ici avec nous. Lucas, je te donne tout de suite la parole en allemand. Hallo zusammen, herzlich willkommen zu unserem Webinar heute mit Cécile Bidot. Wird Ihnen präsentiert von dem Deutsch-Französischen Institut Erlangen und dem Französischen Institut in Berlin. Alors avant de rentrer directement dans l'interview et la rencontre avec Cécile Bidot, quelques informations, on va dire, de comment fonctionne notre webinaire. Also bevor wir jetzt beginnen, werden wir noch ein paar technische Sachen beantworten und Ihnen noch ein paar Hinweise geben zum Webinar und zu Livestream. Vous avez sur votre droite ou bien à la droite de votre écran 3 onglets, chat, questions et sondages. Le chat est pour tout ce qui est questions techniques, questions logistiques, et en back-office, on a Capucine qui répond, qui intervient et qui nous aide à faire que ce webinaire fonctionne. Merci Capucine. Auf Ihrer rechten Seite sehen Sie dann die Chat-Funktion und dann auch noch verschiedene Abteilungen. Das wäre einmal die Fragen, dann die Umfragen und dann noch die Teilnehmer, aber die sind für Sie nicht wichtig. Der Chat wäre dann für die technischen Fragen, falls Sie irgendwelche Probleme haben. Und für die Fragen, die Sie inhaltlich haben, das können Sie dann in die Fragerubrik reinschreiben und da werden wir dann später auch noch auf jeden Fall darauf zurückkommen. Und dann bei der Umfrage würden wir Sie darum bitten, ein paar Fragen für uns zu beantworten. Oui, alors merci Lucas, effectivement, on se complète parfaitement en franco-allemand. Les questions, donc c'est le deuxième onglet, c'est là vraiment pour vos questions à vous, que vous souhaitez poser à Cécile Bidot sur sa bande dessinée, sur ce qu'elle est en train de dire, sur ce qu'elle est en train de faire. Et nous, notre rôle à Lucas et à moi, ce sera donc de les transmettre à Cécile pour qu'elle se concentre vraiment sur ce qu'elle nous dit. Et puis, un tout dernier onglet, sondage. Alors, les sondages, si vous pouvez prendre quelques instants pour répondre en début et en fin de webinaire, ce serait parfait. Ça nous permet de mieux vous connaître, de mieux comprendre, et puis surtout de nous faire un retour si le webinaire était bon ou si ce qu'on a fait était pas mal pour s'améliorer pour les prochains. Voilà, donc sans transition, je propose, Lucas, on présente rapidement le déroulé. Also wir werden Ihnen jetzt ganz schnell den Ablauf zeigen und wir fangen an mit einem kleinen Intro, wo wir jetzt schon dabei sind, und danach schauen wir uns ein Video an von Schülern von dem Franco-Mix-Wettbewerb und da wird Frau Bidot dann darauf reagieren und dann werden wir darüber auch noch ein bisschen diskutieren. Danach kommen wir zum Interviewteil, wo wir ein paar Fragen vorbereitet haben und dann ganz gespannt sind auf die Antworten von Frau Bidot. Und danach gibt es eine Zeichen- und Austauschzeit. Das heißt, Madame Bidot wird für uns etwas zeichnen und währenddessen wird sie ein paar Fragen noch aus dem Chat von Ihnen beantworten. Effectivement, donc la partie introduction dans laquelle nous sommes. Ensuite, on va montrer une réalisation d'élèves du concours Franco-Mix autour de l'œuvre de Cécile Bidot, donc ce qui nous permettra de vous faire réagir, Cécile, voir ce que vous pensez de ce que les élèves ont fait de votre œuvre. Ça nous permettra de lancer l'interview et puis à un moment ou à un autre dans l'interview, une performance de Cécile, un dessin en direct qui nous permettra de continuer une sorte d'interview, performance et deux en même temps. Voilà, et donc peut-être un petit rappel, hein, même si la plupart des gens ici présents le sont parce qu'ils participent au concours ou qu'ils entendent parler du concours, effectivement, pourquoi une interview avec Cécile Bidot, puisque Cécile Bidot tout simplement fait partie des trois ouvrages sélectionnés en finale pour le concours Franco-Mix, lequel concours consiste en élire la bande dessinée de l'année des lycéens allemands et des lycéennes allemandes pour une traduction, une édition en allemand de l'œuvre qui aurait été élue par vous. Voilà, donc en compétition, comme on dit, l'écorce des choses de Cécile Bidot, jamais de Bruno Duhamel et The End de Zepp.
Voilà. Peut-être un tout dernier point. Attends, pardon, je laisse la parole à Merci beaucoup. Lucas. Für manche von Ihnen, die vielleicht noch nicht so ganz mit unserem Wettbewerb vertraut sind, der Wettbewerb heißt Francomix. Und es geht da um 3 Comicbücher, die ausgesucht werden, um dann den Schülern die Möglichkeit zu geben, im Unterricht, im Rahmen des Französischunterrichts dann auch die Comics zu lesen, sie zu verstehen, sie durchzuarbeiten mit ihren Lehrern und dann ihre Meinung zu bilden. Und dann der Preis für den beliebtesten Comic ist dann die Übersetzung in das Deutsche. Voilà, et donc toute dernière information, mais pas inutile, le webinaire dans lequel nous sommes sera bien entendu disponible en replay, en bon français, sur YouTube, le canal de l'Institut français, et donc utilisable en cours, par exemple, pour citer Madame Bidot, ou bien pour voir ce que vous dites, Cécile, à propos de votre œuvre. Lucas? Also das Webinar wird natürlich auch im Replay für Sie verfügbar sein. Das Ganze wird dann in voller Länge auf Institut Français Deutschland, auf den YouTube-Kanal hochgeladen, wofür Sie dann den für pädagogische Zwecke beziehungsweise dann für den Französischunterricht wiederverwenden können, um nochmal ein bisschen tiefere Einblicke in den Comic, den Sie bis jetzt schon besprochen haben, zu besprechen. Na dann, on va rentrer dans l'interview, et juste auparavant, le petit film, si Capucine en back-office arrive à le lancer. Notre coup de cœur, c'est la BD Les Courges des choses de Cécile Bidot. C'est l'histoire Alors Cécile, je vais vous donner la parole tout de suite. Une réaction à cette présentation de vos bandes dessinées par l'école de Bavière, le Ortenbaum-Gymnasium à Oberfichtach. Vraiment, bravo aux élèves qui ont participé à la réalisation du film. Je trouve ça très très bien. Il y a des bonnes trouvailles visuelles en plus. Le plan avec la tempête. Et je ne sais pas comment ils ont obtenu ça, et les ronds dans l'eau sur toute la surface de l'écran, c'était vraiment très bien. Bravo. Also sie fand es sehr, sehr toll. Hut ab an die Schüler, die das Video gemacht haben. Sie war sehr überrascht über die visuellen Aspekte, die ihr in dem Video rüberbringen konntet. Und also es hat ihr im Gesamten sehr gefallen und sie vor allem wie ihr den Sturm mit den Regentropfen, wie das gemacht wurde, das fand sie auch sehr, sehr cool. Ok, ben très bien. Alors rentrons dans l'interview. Je rappelle, hein, n'hésitez pas. Nous, on a préparé des questions pour Cécile, mais n'hésitez pas. Si vous avez des questions à les poser dans l'onglet questions, on les prendra, on les posera. Voilà, on peut. Essayons de rendre ça le plus interactif possible. Alors, pardon, Lucas. Also wir werden jetzt gleich mit dem Interview anfangen. Wir würden Sie auch ganz herzlich bitten, sich gerne auch zu beteiligen, vor allem in der Fragenrubrik,
weil wir werden auf jeden Fall später dann darauf zurückkommen und wir wollen das gerne so interaktiv gestalten wie möglich, weil es ja immerhin auch für Sie ist, das Webinar, damit Sie ein bisschen in Kontakt treten können mit dem Autor. Deswegen würden wir Sie bitten, wenn Sie irgendwelche Fragen haben, egal welche, auf Deutsch oder Französisch, das ist vollkommen egal, das wird dann übersetzt. Bitte fragen Sie einfach frei raus und wir werden das dann mit einbringen, dass wir einen regen Austausch haben. Alors, une première question pour vous, Cécile. Votre couleur préférée? Quand j'étais petite, je préférais le jaune. Je trouvais que c'était une couleur très lumineuse, très forte. Et maintenant que je travaille en tant qu'illustratrice, j'ai appris que les couleurs étaient intéressantes parce que on pouvait les combiner et qu'une même couleur n'avait pas la même apparence à côté d'autres couleurs. Ich werde die Frage kurz wiederholen. Also die Frage ist, haben Sie denn eine Lieblingsfarbe? Wir fangen mal ganz einfach an. Und für Cécile, als sie klein war gelb, ne, war ihre Lieblingsfarbe, vor allem weil es für sie eine sehr leuchtende und sehr starke Farbe ist. Und jetzt im Laufe ihrer Karriere hat sie halt gemerkt, dass sie jetzt keine bestimmte Lieblingsfarbe mehr, sondern für sie ist es wichtig zu sehen, wie wirken die Farben aufeinander, wie sind die Konstellationen. Donc j'ai plus vraiment de couleur préférée, mais je vais plutôt travailler sur trouver les meilleures combinaisons pour faire ressortir les couleurs qui m'intéressent dans telle ou telle image. Genau, wie ich gerade schon gesagt hatte, für sie sind die Einwirkungen von den Farben aufeinander und die generelle Wirkung der Farben als Gesamtes sehr wichtig. Et si je prends un exemple là sur cette image-là, vous cherchez à obtenir par les couleurs une émotion particulière ou bien c'est plutôt une recherche de réalisme? Oui, alors sur cette image-là, par exemple, je vais chercher à mettre en lumière le fait qu'il y a deux éléments, il y a deux mondes qui rentrent en contact et qui n'ont rien à voir. Donc la nature, qui est représentée dans des tons froids, bleus, verts, et la voiture de la petite famille, de la petite fille et de ses parents, qui est en rouge. Donc vraiment, c'est les couleurs qui sont le plus opposées sur le spectre des couleurs. Je ne sais pas si vous avez en tête le rond des couleurs. Et c'est une manière de mettre en image cette opposition. Alors, on va laisser à Lucas la possibilité de traduire, parce qu'il y a pas mal de choses. Also die Frage war jetzt auch direkt bezogen auf das Bild, was Sie jetzt über unseren Köpfen sehen können, ob sie sich da irgendwas Besonderes gedacht hatte. Und sie hat gesagt, ja, auf jeden Fall. Und für sie ist es ein Gegensatzbild bzw. ein Kontrastbild, wie die Farben und auch die Themen des Bildes aufeinander einwirken. Da hat man einerseits die kühlen, ruhigen Farben der Natur, der Erde, des Himmels und den Bäumen, die dann im Gegensatz zum Auto, was Technisches, was nicht Natürliches ist, die aufeinander einen Gegensatz erzeugen. Und das war für sie der hauptsächliche Fokus hinter diesem Bild. Alors, c'est bien, les personnes qui suivent ce webinaire commencent à poser des questions. Et alors, c'est pas tout à fait en lien, mais si on parle d'écriture plutôt que de couleur, Katharina pose la question de savoir combien de temps ça vous a pris d'écrire cette bande dessinée, là, celle-là. Vous avez besoin de combien d'essais pour arriver vraiment à ce que vous vouliez avoir? J'ai beaucoup réécrit le scénario. J'étais étudiante quand j'ai travaillé sur la bande dessinée, donc j'avais pas vraiment de contraintes de temps. Et ça m'a permis de vraiment y passer beaucoup de temps. Je pense que avant de présenter un dossier aux maisons d'édition, il s'était écoulé 5 ans depuis le premier croquis. Also die Frage war, ich wiederhole sie nochmal, wie lange hat es denn gedauert, den Comic zu schreiben? Und wie viele Versuche haben Sie denn gebraucht, bis Sie zu dem Endergebnis gekommen sind? Also sie hat gesagt, sie hat sich auf jeden Fall Zeit gelassen, sie hat oft viel auch neu geschrieben, hat sie studiert, das hat ja auch viel Freizeit auch dafür gelassen und deswegen konnte sie sich da auch voll reinarbeiten und es hat, wenn sie es jetzt zusammenfassen müsste, so um die 5 Jahre gebraucht von der ersten Idee, von der ersten Skizze
bis dann auch zum fertigen Produkt und den Verhandlungen halt mit dem Editionshaus. Alors, toujours dans la même thématique autour de la conception, avant de passer peut-être plus concrètement dans le livre, Rainer pose la question si vous êtes plutôt quelqu'un qui fait un plan très très précis ou bien vous êtes plutôt dans la création petit à petit et vous laissez le récit se développer. Alors, il y a différentes techniques. Il n'y en a pas qui sont meilleures que d'autres. Il n'y a pas de meilleure technique que d'autres, c'est vraiment selon les auteurs. Moi, j'ai tendance à beaucoup préparer en amont. Donc, beaucoup me documenter. Là, par exemple, il s'agissait de parler de la culture sourde, de la communauté sourde. Et donc, je me suis beaucoup intéressée à ça. Et j'avais un plan très construit du scénario avant de commencer à le mettre en image. Mais je connais des dessinateurs qui vont vraiment travailler, des auteurs pardon, qui vont vraiment travailler au fil du dessin. Il n'y a pas de bonne solution. C'est en fonction des projets, des auteurs. D'accord. Alors, vous venez de dire qu'effectivement, c'était une bande dessinée avec un personnage principal vivant dans le silence, en quelque sorte. Et on s'était posé la question, nous, ça nous avait beaucoup touché quand on avait fait les sélections des bandes dessinées avec le comité de sélection des bandes dessinées. Et on s'est posé la question quand même, c'est quand même assez osé de faire une bande dessinée sans parole. Pourquoi aller jusqu'au bout? Voilà. C'était important pour moi. Il s'agissait de faire en sorte que le spectateur partage l'expérience de la surdité, quelque part, avec le personnage principal. Tout devait passer par l'héroïne. Et dans ce cas-là, si elle n'entendait pas de son, il ne fallait pas qu'il y ait de son dans la bande dessinée. Ich würde jetzt erstmal kurz nochmal die Anfrage aufgreifen, die nochmal schnell übersetzen. Und zwar, wir sind quand vous convoquez un livre, vous faites d'abord un plan. Also es geht darum, wie planen Sie Ihren Comic? Haben Sie eine gewisse Struktur oder wie machen Sie das spontan? Und Ihre Antwort war darauf, es gibt also ganz viele Arten, das zu machen. Und für Sie macht ganz gerne, also zum Beispiel, wenn wir jetzt L'Écorce des Choses als Beispiel nehmen, hat sie eine große Recherche angestellt, zum Beispiel was auch die Taubstummen-Gemeinschaft angeht und die Kultur. Und sie hat sich da wirklich reingelesen, wirklich hat versucht, das alles so gut zu verstehen, damit sie es so gut wie möglich rüberbringen kann. Sie ist persönlich eine Person, die sich eher viel vorbereitet. Sie macht sich eine klare Struktur und sie versucht, das alles so gut vorauszuplanen, wie es möglich ist. Bei anderen Leuten ist es, jeder hat seine Art, es zu machen. Manche sind vielleicht ein bisschen spontaner oder impulsiver, aber sie ist auf jeden Fall gern eher auf der geplanten Seite. Und dann noch ganz kurz war die nächste Frage dann, wie kommt man auf die Idee, einen Taubstummen-Comic zu machen oder wie ist es, einen Taubstummen-Comic zu schreiben, zu zeichnen? Und für sie stand auf jeden Fall im Mittelpunkt, dass alle Erfahrungen wie durch die Protagonistin, also die Hauptfigur, gehen und dass man alles nur aus ihrer Perspektive sieht. Also dass der Leser eine starke Verbindung aufbaut zum Comic und vor allem auch zur Hauptfigur, dass man nur die Erfahrung der Hauptfigur teilt, um dieses Gefühl von einer Person mit solchen Eigenschaften wirklich gut zu empfinden und rüberzubringen. Alors Lucas, je te prie platement de m'excuser d'être resté dans l'interview et d'avoir mis de côté le temps de traduction. Bitte vielmals Entschuldigung. C'est l'intérêt pour la bande dessinée de Cécile Bidot qui me fait oublier qu'il faut aussi traduire en allemand, pardon. Il y a une question justement, donc vous vouliez effectivement, vous avez fait un projet de travail autour de cette petite fille, de cette jeune fille. Deux questions de Katharina et Rachel qui se regroupent. Comment vous avez eu l'idée ou l'inspiration pour cette histoire-là? Je veux savoir, est-ce que vous voulez que je commence à dessiner Si vous le souhaitez, vous pouvez déjà commencer à dessiner. On peut faire les deux en même temps. Si ça vous convient, on vous suit. En fait, j'étais déjà intéressée par la question de la surdité parce que les personnes de mon entourage proche étaient concernées, avaient des problèmes d'audition. C'est vrai que c'est une différence assez particulière parce qu'elle est invisible et si elle n'est pas prise en compte par l'entourage, elle peut être vite
comment elle peut être vite, elle peut vite isoler les personnes concernées. Voilà, Ça va permettre à Lucas de traduire ce que vous venez de dire. Also genau, die Frage kommt, wie sie denn was sie denn inspiriert hat, einen taubstummen Comic nochmal zu machen, zu schreiben. Und für sie war es kam durch eine Person aus ihrem engen Freundeskreis, die auch gewisse Hörprobleme hat, und dadurch ist es ihr vor allem viel präsenter geworden, was für eine Art Hindernis oder Schwierigkeit das zum Beispiel mitbringt im Alltag, und wie die Umgebung und die Freunde um einen, je nachdem wie diese Eigenschaft oder dieses Problem wahrgenommen wird, dass es, je nachdem wie man damit umgeht, dass es schnell zu einer Isolierung dieser Person kommen kann. Da es vor allem auch eine unsichtbare Einschränkung ist, die Leute nicht direkt wahrnehmen können. Et alors là, je vais un peu commenter. Cécile, vous nous partagez votre écran. On rentre un peu dans votre atelier virtuel, mais en même temps très concret, parce que devant nos yeux, vous êtes en train de créer un dessin, une illustration. Je laisse Lucas traduire. Ce que je propose, c'est de représenter. Je vais dessiner le personnage principal de la bande dessinée pour montrer un petit peu comment je procède. Donc là, pour le moment, ce qu'on a à l'écran, c'est un bonhomme bâton. C'est la structure du personnage. Donc c'est ce par quoi je commence quand je dessine le personnage. Ich werde auch gerade mal übersetzen. Also wir befinden uns jetzt so gesehen im virtuellen Atelier von Cécile Bidot, darin, wo sie täglich auch arbeitet und dann ihre Werke zeichnet. Und wie sie gerade erklärt hat, sie fängt gerade an mit einem, das nennt sich, würde man jetzt sagen, das hört sich sehr banal an, aber man sagt Strichmännchen, also quasi um eine Basis zu legen, ein bisschen die Grundstruktur zu haben und davon aus dann die weiteren Nuancen zu zeichnen. Alors Cécile, tant qu'on y est, vous avez donc fait une bande dessinée sans parole, une bande dessinée muette. Qu'est-ce qui vous paraît justement, donc, avec l'absence de parole, être particulier au langage de la bande dessinée? Qu'est-ce que peut peut-être exprimer la bande dessinée que ne peut pas le langage, que ne peut pas le cinéma, que ne peut pas d'autres formes d'expression en fait? Je ne pense pas qu'il y ait des sujets propres à la bande dessinée. Par contre, ce que j'apprécie particulièrement en bande dessinée, c'est la liberté. C'est-à-dire que quand j'ai commencé à en faire, j'avais l'impression de pouvoir tout raconter, de pouvoir tout mettre en image. Par rapport au cinéma, par exemple, où, voilà, c'est un médium qui nécessite des grosses équipes, et souvent on travaille sur des points très précis, les costumes, l'image, la caméra, etc. Et en bande dessinée, on fait tout. On fait le casting de personnages, on fait le scénario, on fait voilà, les placements de caméra. Donc c'était quelque chose qui m'intéressait beaucoup. Also die Frage ist, wenn Sie, denken Sie, dass Comics speziell andere Aspekte besser rüberbringen können oder generell andere Thematiken oder Gefühle besser rüberbringen können als zum Beispiel Kino oder gemalte Kunst oder das Theater? Und sie ist sich dann nicht sicher, ob Comics gleich was anderes ausdrücken können als andere Kunstformen. Aber für sie ist es Comiczeichnen, sie fühlt sich sehr autonom und sehr frei. Sie kann dadurch, das ist auch ein Aspekt, den wir schon im letzten Webinar besprochen haben mit Bruno Duhamel, dass ein Comiczeichner oder Comicautor sehr viele andere Berufe in sich vereint, die zum Beispiel bei der Filmproduktion von einem Kameramann, von einem Assistenten, von einem Regisseur, von einem Lichttechniker gemacht werden. Man ist selber der Kameramann, da man ja so gesehen die Momentaufnahmen selber zeichnet. Das heißt, man ist eher ein bisschen auf sich allein gestellt, aber man hat auch diese Freiheiten. Und also es kommt mit viel Freiheit, aber auch ein bisschen Verantwortung, weil man da noch andere Berufe unter sich vereinen muss. Et bon, c'est vrai que on n'associe pas trop l'image du dessinateur, illustrateur, auteur de bande dessinée avec Adobe Photoshop, la suite, quoi. On voit plutôt quelque chose avec des stylos, de l'aquarelle, sur une table à dessin qui est pleine d'encre. J'ai l'impression que vous créez directement sur les outils modernes. Oui. Enfin, moderne, c'est pas ancien le reste, mais vous voyez ce que je veux dire. Je sais dessiner. Alors, j'en ai ça. Voilà. Ah oui, effectivement.
de mon matériel pour pouvoir mettre en image un petit peu pour les personnes qui ne seraient pas familières avec ce genre de choses. Donc, je travaille sur une tablette graphique. Donc, le dessin apparaît ici. Et j'ai un stylet avec lequel je suis en train de dessiner sur la tablette graphique. L'écran. Also genau, die Frage war, wenn man jetzt an Comiczeichner denkt oder Comiczeichnen generell, hat man nicht unbedingt direkt ein Tablet vor Auge und sowas Hochmodernes, sondern eher die originelle und in Klammern vielleicht heute sogar altmodische Version mit Stift, Papier und überall liegt Farbe rum, vielleicht ist der Tisch auch befleckt. Und man hat eher dieses Walt Disney im Hintergrund vielleicht, wenn das ein bisschen besser beschreiben könnte, mit Papier und Stift und nicht direkt auf Tablet. Und für sie ist es so, also sie benutzt das eigentlich ausschließlich und sie kann halt die Bilder auch sehr gut verändern. Sie kann das einfach, wie Sie hier gesehen, war das schon da. Natürlich hat sie es dann selber gezeichnet, aber sie kann sich das auch als Vorlage zum Beispiel nehmen. Also es hat viele Möglichkeiten. Voilà. Et par contre, initialement, je travaillais sur papier. Je faisais de l'aquarelle. Et c'est vrai que ça me manque un peu. C'est moins pratique de travailler avec un éditeur parce que si l'éditeur va vouloir modifier l'image, il va falloir qu'on puisse le faire assez rapidement. Il y a des contraintes de temps. Et en aquarelle, ça prend plus de temps. Peut-être c'était moins évident pour moi en tout cas. Also sie meint, anfangs hat sie natürlich klassisch mit Papier und Stift Comics gezeichnet und generell gezeichnet und natürlich auch Aquarell. Und es fehlt ihr natürlich ein bisschen, es ist nicht das gleiche Gefühl, es ist natürlich was anderes. Vor allem auch Aquarell auf einem PC ist ein ganz anderes Gefühl. Und dadurch, dass sie, wenn sie halt mit ihren Kunden zusammenarbeitet und mit ihrem Verlagshaus zusammenarbeitet, braucht man immer Raum für Verbesserungen, man muss Sachen abändern. Und diese Flexibilität gibt Papier und Stift einfach leider nicht her. Und dahingehend ist es für sie viel einfacher, vor allem fürs Berufsleben, wenn sie am Computer zeichnet, weil es sich viel mehr verändern lässt und es ist einfach viel flexibler und man kann viel besser auf die Leute eingehen, wenn sie noch andere Ideen oder Einflüsse haben. Alors, Katharina pose justement la question, en moyenne, combien de temps ça dure de faire une page de bande dessinée avec cette technique-là en l'occurrence? Oui. Généralement, j'ai un objectif d'une page par jour. En fait, depuis que j'ai commencé à travailler, je produis en moyenne un album par an. Donc j'ai eu mon diplôme il y a 3 ans et je suis en train de travailler sur mon 4e album. Et donc en dessous d'une page par jour, ça devient compliqué de tenir le rythme. C'est vrai que c'est le genre d'objectif que j'ai. Also ich nehme mal kurz nochmal die Frage auf, wie lange hat es gedauert, um eine Seite Comic anzufertigen? Und dann die Frage auf Französisch war, wie lange dauert es bei Ihnen generell so und was ist so Ihr Seitenziel? Und für Sie ist es Ihr Ziel ist es, eine Seite pro Tag zu machen, also was Sie meinen, was durchaus nicht so einfach ist und vor allem auch dieses Konstante kann sehr kompliziert werden auch und sie noch dazu nimmt sie sich als Ziel einen Comic, auf Französisch genannt Album zum Beispiel, für die Leute vom Vokabular her vielleicht einfacher, einen Comic pro Jahr rauszubringen. Und sie hat vor 3 Jahren ihren Abschluss gemacht und seitdem genau ist das so ihr konstantes Ziel, jeden Tag eine Seite und auch jedes Jahr einen Comic. Et tout à l'heure, vous posiez la question du temps qu'avait pris l'écorce des choses. Et c'est vrai que j'avais parlé de 5 ans, mais en fait, j'avais pris en compte le scénario et je ne travaillais pas seulement sur l'album parce que j'étudiais à côté. Donc, généralement, quand j'ai une idée de scénario, je la note et après, j'ai une idée de temps en temps et j'ajoute à l'idée. Et à partir d'un moment, quand je sens que j'ai quelque chose de solide, je commence vraiment à travailler sur les visuels et sur le fait de monter un dossier pour pouvoir le présenter à une maison d'édition.
Et voilà, donc, en fait, la réalisation du scénario peut prendre beaucoup de temps. Et quelque part, je travaille là-dessus à côté de mes projets professionnels. Ok. C'est justement ma question qui allait suivre. Enfin, je crois L'écorce des choses est votre première bande dessinée à part entière. En parallèle, vous êtes illustratrice pour plusieurs magazines, jeunesse aussi. La bande dessinée est donc une activité parmi d'autres. Et il y en a qui sont plus importantes pour vous, ou bien c'est un mélange un peu. Vous avez besoin de l'activité de commande et de l'activité de création pour votre équilibre, on va dire. J'aime bien changer. Je trouve que, même artistiquement parlant, ça me nourrit d'être sur d'être sur des projets différents les uns des autres. Donc j'aime bien faire de la commande aussi, c'est pas un problème. Actuellement, je travaille par exemple sur un album qui est une adaptation d'un roman d'Agnès Martin-Legrand, une autrice française. Et c'est peut-être un projet moins personnel que L'écorce des choses, qui était vraiment mon scénario, mon histoire, le style de dessin que j'avais décidé de faire. Mais c'est un projet très intéressant aussi parce que je dois travailler avec une autrice, parce que voilà, c'est une autre dynamique de travail. Je ferai la traduction vite fait aussi de votre réponse d'avant. Sie ist nochmal auf einen anderen Aspekt zurückgekommen, wo sie über die Zeit gesprochen hat, weil vorhin hatten wir die Frage über die Zeit. Wie lange hat es gedauert, bis Écorce des choses zustande gekommen ist, von Anfang bis Ende? Und sie wollte nochmal irgendwie präzisieren, dass es für sie ist es so, sie hat mal eine Idee, dann schreibt sie sich auf und dann neben dem, was sie momentan macht, sei es professionell arbeiten oder damals noch studieren, tut sie sich halt, wenn sie immer Ideen hat, das noch zusammenschreiben, und das macht sie so lang vom Szenario her, bis sie dann merkt, okay, es ist fundiert genug, um dann anfangen, das zu visualisieren und bildlich auch darzustellen. Und dann sind es halt natürlich noch viele Schritte, bis man dann zum Portfolio kommt, das man dann im Verlagshaus zeigt, aber sie wollte einfach nur zeigen, dass es ein bisschen aufgespalten ist, dass es mehr Etappen gibt und es ist nicht so ganz klar abgegrenzt ist. Und dann das nächste war die Frage, ob sie sich auch vielleicht manchmal ob sie es sich gern abwechselt, was sie gerne macht, ob sie dann auch so gesehen auf Bestellung dann was zeichnet. Und sie hat gesagt, dass es auf jeden Fall für sie sie findet es ganz gut. Das ist für sie ein künstlerischer Ausgleich. Sie kann sich mal ein bisschen auf was anderes auch konzentrieren. Sie hat zum Beispiel, arbeitet sie gerade an einer Adaptation von einem Roman und sie arbeitet da mit der Autorin zusammen, und dann ist es für sie nochmal was anderes und das bringt ihr Abwechslung und das nährt so gesehen ihren künstlerischen Geist. Alors là, on a une double question de Julien sur vos sources d'inspiration. Est-ce qu'il y a des BD ou des univers graphiques qui vous ont inspiré jusqu'ici, alors pour des projets concrets ou bien de manière globale? Et puis, il demande aussi si l'écrivaine Emmanuelle Laborie était une source pour vous. Oui, je pense que c'était ma première lecture sur le sujet, lecture d'un livre d'une personne concernée. Et ça a été vraiment très fort pour moi. En fait, je n'étais pas du tout consciente en commençant à travailler sur le projet de ce qu'avait vécu la communauté sourde en France. Je ne savais pas, par exemple, que la langue des signes, la pratique et l'enseignement avaient été interdits pendant une période assez longue. Et j'ai trouvé ça passionnant parce que je trouve que symboliquement, dans l'interdiction d'une langue, il y a quelque chose de très fort. Quelque part, on interdit à des personnes de s'exprimer, de parler à une taille de gens. Et c'était important pour moi de traiter de la communication, même si c'était au sein d'une famille plutôt qu'au sein d'un État. Voilà, c'était un thème que je voulais aborder. Je me mets peut-être, j'ouvre une parenthèse pour les collègues et les élèves qui écoutent. Donc Emmanuelle Laborie est un peu connue en Allemagne par le film Jenseits der Stille, tout simplement. Et je laisse Lucas peut-être traduire cette partie-là, et puis après on reviendra sur la partie quel univers graphique inspire ou plaise.
Wenn du möchtest, kannst du dann auch noch über Emmanuel Laborie ein bisschen was auf Deutsch dann sagen, nachdem ich das dann Kann ich übersetzt gerne habe. machen, ja klar. Genau, Natürlich. also die Frage war, was waren denn die Inspirationen oder welche haben Sie denn Inspirationen, die Sie zu dem Thema geführt haben? Und dann wird Ihnen zu dem Autor noch mein Kollege noch ein paar Sachen sagen. Und für sie war es ganz klar, ja, das war ihre erste Lektüre von der Person und es war für sie ein sehr starkes Thema, es hat sie sehr beeindruckt und es hat sie sehr interessiert, sich da noch weiter reinzulesen. Und sie hat zum Beispiel als Beispiel genannt, dass es zum Beispiel die Gebärdensprache damals für eine Zeit lang auch verboten wurde. Und es war für sie ein sehr, sehr präsentes, starkes Thema, was sie sehr auch beeinflusst hat. Und sie wollte sich da sehr gerne reinarbeiten, um halt auch die Perspektiven dieser Leute darstellen zu können. Und für sie liegt auch sehr viel Stärke in dieser Sprache von den Leuten, die sie sprechen. Et pour mes références en bande dessinée, je dirais, je cite souvent Hugo Pratt. Voilà, donc j'ai lu ses bandes dessinées assez tôt et j'étais assez impressionnée. Sinon, Franquin est une grosse inspiration. J'adorais Gaston Lagaffe quand j'étais petite. Je sais pas, tout ce qui est Spirou. Le franco-belge un peu, quoi. Ouais, beaucoup de bandes dessinées franco-belges au départ. Après, j'ai découvert les mangas. Par exemple, je pourrais citer Blue, Kyoko Nananan, qui est peut-être pas très connu, mais qui fait des bandes dessinées vraiment très belles sur l'adolescence, sur la vie au lycée. Donc peut-être que ça intéressera certains d'entre vous. Johann, könntest du vielleicht... Ja, ich kann also 2, 3 Sachen dazu sagen. Also die ersten, sagen wir mal, so Zeichner, die Cécile Bidot inspiriert haben, sind aus der sogenannten franco-belgischen Schule herauszufinden. Erstmal André Franquin, den man in Deutschland über Spirou natürlich kennt, aber bei ihr war das eher Gaston, der sie wirklich inspiriert hat. Sie mag Gaston total. Das ist dieser Taugenichts, der im Verlag Spirou arbeitet und der nur sozusagen immer nur Unfug baut und ein ganz lustiger Typ sozusagen. Und Hugo Pratt, den man natürlich über Corto Maltese kennt. Ich weiß nicht, ob das in Deutschland so gut bekannt ist. Natürlich ist das einer der wichtigsten Comiczeichner schlechten der Comicsgeschichte. Und je n'ai pas compris le nom de l'auteur japonais de manga que vous... Kyoko Nananan. Yoko Nananan. Kyoko Nananan. Oui, c'est... Nananan. Okay. Und Kyoko Nananan ist praktisch auch ein Manga, den sie sehr gerne hat und den sie auch empfehlen könnte, besonders für Jugendliche, weil die Person sehr schöne Comics zum Erwachsenwerden, zum Teenie-Alter geschrieben hat. Und sie mag total die Art und Weise, wie sie schreibt und wie sie auch eben sehr nuanciert dieses Alter dargibt. C'est vrai qu'avec Angoulême, j'ai vraiment pu découvrir la bande dessinée étrangère et ça m'a vraiment ouvert les yeux sur des pratiques très différentes de la mienne et des auteurs que je connaissais. Et j'ai entre autres découvert la bande dessinée allemande comme ça. Je crois que j'ai Der Meister der Lampe quelque part dans ma bibliothèque, par exemple. Nur kurz zum Übersetzen. Sie hat sich auch vor allem dadurch, dass sie ins Internationale gegangen ist, was sie ihre Comic-Interessen angeht, hat sie auch ganz neue Stile kennengelernt und eine ganz, ganz neue Reihe von Inspirationen bekommen, die sich davor noch nicht halt so erdenken können. Und dadurch ist sie dann auch auf einen deutschen Comic gekommen. Was war es nochmal? Meisterlampe von Maville. Meisterlampe von Maville. Von Maville, alles klar. Ist auch ein unabhängiger Comiczeichner aus Berlin, glaube ich, bei Reprodukt erschienen. Donc là, on en est au crayonné. Donc j'avais la base avec la structure globale du dessin et j'ai fait le crayonné par-dessus. Also jetzt hat sie, wie ich schon gesagt hatte, was ich als Strichmännchen bezeichnet hatte, haben wir jetzt hinter uns und jetzt geht es das wirklich das Stifteln, wie ich es jetzt mal so frei übersetzen würde.
Und jetzt kommt halt auch noch natürlich mehr Farbe, mehr Struktur auf jeden Fall rein. Et là, je commence les ombres, le travail d'ombre. Genau, und jetzt dann die Schattierungen, die Schatten, die Lichteinflüsse. Est-ce que vous avez toujours dessiné des BD ou est-ce que vous avez commencé avec quoi quels étaient vos premiers, vos œuvres artistiques quand vous étiez jeune? Qu'est-ce qui était pour vous, qu'est-ce qui était le plus fun à dessiner? J'ai toujours beaucoup dessiné. Ça m'a toujours beaucoup intéressé. Puis j'ai toujours lu beaucoup de bandes dessinées, lu beaucoup. Et je ne sais pas si j'avais des sujets de prédilection quand j'étais enfant. Je ne me rappelle pas précisément, mais Also ich hatte Sie gerade gefragt, ob sie zum Beispiel in der Kindheit was ganz besonders gern gemalt hat oder woher in ihrer Kindheit, also die ersten kleinen Werke oder kleinen Zeichnungen, auf die sie dann vielleicht stolz war, woher die kamen oder was sie gern gezeichnet hat. Und sie hat gemeint, für sie war das immer recht gleich. Also sie hat viele Comics gelesen und sie hatte nie wirklich eine große Präferenz davon, was sie gezeichnet hat. Et si on revient là à ce que vous êtes en train de faire en ce moment, est-ce que, vous disiez tout à l'heure que l'aquarelle vous manquait un petit peu, mais est-ce que vous avez l'impression que dans un monde justement où on utilise de plus en plus d'outils de programmation, de techniques très numériques, est-ce que ça fait évoluer votre style, ça fait changer votre dessin, ou bien est-ce que vous arrivez à conserver votre patte, votre caractéristique propre? Oui, je pense vraiment qu'il y a mille manières d'utiliser un logiciel de dessin sur ordinateur. Donc, il n'y a pas d'uniformisation des styles. En tout cas, j'observe pas ça. D'uniformisation des styles des dessinateurs qui travaillent sur ordinateur. Par contre, c'est vrai que ma formation en aquarelle m'a aidé quand j'ai commencé à travailler sur ordinateur. Je pense que ça a inspiré un petit peu mes couleurs. D'ailleurs, là, vous verrez que j'utilise des couleurs plutôt pastel, plutôt douces. Et c'est peut-être lié à ma formation première. Ich werde ganz kurz mal übersetzen. Und zwar, die Frage war jetzt in einer Welt, in der es zahlreiche Programme und Apps halt zum Zeichnen gibt, ist es dann schwieriger, sich von anderen abzuheben oder sich von anderen zu distanzieren, was seinen Zeichenstil angeht? Genau, und sie hat dann geantwortet, also sie findet, dass es nicht so ist, auf jeden Fall ist die Programme und die Apps zum Zeichnen vereinheitlichen auf keinen Fall die Comiczeichner, weil jeder natürlich irgendwo seinen eigenen Stil hat und die nicht komplett gleich sein können. Und es gibt auch 1000 Arten, ein Programm zu benutzen. Jeder benutzt es auf eine andere Art, also hat jeder auch einen anderen Stil. Und zum Beispiel bei ihr, da sie früher viel Aquarell gezeichnet hat, findet sie, dass ihr Zeichenstil auf dem Computer auch dadurch hingehend beeinflusst wurde, dass sie zum Beispiel viele Pastellfarben benutzt oder auch viele weiche Farben. C'est vrai que beaucoup de dessinateurs reviennent en ce moment au papier, à l'aquarelle. Et c'est pas mal, on revient vers d'autres esthétiques. Je pense qu'il y a une ouverture à nouveau pour ce genre de technique. Also für sie ist es, sie hat auch gerade gesagt, dass es momentan ist es so, dass viele Zeichner gehen auch wieder zurück zum Alten, also sie gehen zurück zum Papier und Stift und dass es so vielleicht eine kleine Bewegung ist und sie findet es eigentlich ganz gut, weil das dann das Feld öffnet wieder, dass es wieder Raum für mehr Neues gibt und dass es wieder andere Einflüsse und andere Richtungen geben kann im Zeichnen. Là, j'ai attaqué la couleur. Vous remarquerez, j'ai surtout mis des ombres sur le personnage principal parce que les ombres sont aussi une manière de faire ressortir un élément. Et quand je construis une image, je fais vraiment attention à ce que je veux mettre en avant. Parce que quand il y a différents éléments, il faut mettre en place une hiérarchie visuellement. Also wenn Sie was zeichnen, ist es für Sie ganz wichtig,
'ne klare Hierarchie zu haben, vor allem was die Farbauswahl angeht und vor allem was die Aspekte angeht, welche sie eher in den Vordergrund, welche sie in den Hintergrund im Hintergrund haben will. Und das ist für sie ganz wichtig, dass es dahingehend klassifiziert wird, was sie im Vordergrund, was sie im Hintergrund haben will, durch Farbabstufungen oder Schattierungen. Et je vais reprendre une question qu'on a de Julien là, qui serait quel rôle jouent les éléments naturels dans votre BD? Par exemple, l'eau, les poissons ou l'arbre. Alors, pour la petite fille, la nature est un milieu plutôt accueillant, qu'elle découvre et qu'on découvre avec elle. Et les poissons sont une métaphore de son rapport au monde entendant. Alors, j'explique un peu. Pour travailler sur l'album, j'ai discuté avec des personnes concernées et une jeune femme m'avait dit que c'était une blague avec sa mère, qui était entendante mais qui pratiquait la langue des signes. Quand elle se retrouvait dans un endroit avec plein de personnes entendantes, elle les comparait à des poissons. C'est une sorte de blague. Parce que quand on parle, on ouvre et on ferme la bouche, un peu comme des poissons dans un aquarium. J'avais trouvé l'idée très drôle. Also sie hat gerade erklärt, genau, ich wiederhole die Frage nochmal, so welche Rolle spielen denn die Naturelemente in ihrem Comic, zum Beispiel das Wasser, die Fische oder der Baum, die Bäume. Und sie findet, dass die Natur im Generellen, das ist für sie, das ist für die Hauptfigur eine Entdeckung. Sie entdeckt auch die Natur, weil sie halt aufs Land ziehen und dass es eine Entdeckung ist, die der Leser und die Hauptfigur zusammen machen und dass dadurch auch eine Verbindung entsteht. Und die Fische, das ist eine ganz lustige Geschichte, weil sie hat eine Freundin, die auch taub ist und ihre Mutter hört gut und sie haben untereinander haben sie halt einen Witz, dass wenn sie zum Beispiel irgendwo sind, wo viele Leute sind und die alle miteinander reden, sehen die für die Person natürlich aus wie Fische, weil die ganze Zeit einfach nur den Mund auf und zu machen und was anderes sehen wir bei Fischen auch nicht, weil wir hören sie ja nicht sprechen. Und das ist so ein kleiner Insider-Witz, den die zusammen haben. Ja, daher kommt das. Et donc c'est vrai que le rapport au monde entendant de la petite fille évolue au fur et à mesure de l'histoire. Au début, elle est très désireuse d'entrer en contact avec ses parents. Il y a la scène avec la radio, par exemple, pour ceux qui ont lu le livre, où voilà, elle va mettre une radio à fond et elle va vraiment se plonger là-dedans. Et là, les poissons vont être plutôt sympathiques. Et finalement, cette scène finit sur une première confrontation avec ses parents, pour lesquels le son de la radio est beaucoup trop fort. Donc, ils vont éteindre la radio. Et à partir de là, progressivement, elle va être de plus en plus suspicieuse. Et c'est vrai que les poissons vont être de plus en plus agressifs. Jusqu'à ce que le monde aquatique vraiment renverse complètement son quotidien avec voilà, des poissons qui arrivent, qui sont énormes, qui sont omniprésents, qui sont oppressants. Et elle va arriver à dépasser ça pour retrouver un contact avec ses parents. C'est un peu l'histoire de l'école des choses. Also jetzt, was dann zum Beispiel die Fische angeht und nochmal, um wieder zu Écorce des Choses zu kommen, für die Hauptfigur ist eine Evolution, kann man eine Evolution beobachten, dass sie die Welt, am Anfang die Welt der Hörenden, sie ist ganz offen dahin und sie möchte teilhaben und sie möchte eine Verbindung dazu bekommen und sie möchte dann wie einen Einstieg oder eine Verbindung haben, wie jetzt zum Beispiel zu ihren Eltern, was ja vollkommen natürlich ist. Und dann probiert sie das zum Beispiel, wenn sie das Radio, wenn sie hoch auf den Dachstuhl geht und das Radio ganz auf laut dreht. Und für sie ist das dann sieht man auch, sieht ja dieses Bild mit den ganzen Fischen und den ganzen Farben, die dann hochsteigen aus dem Radio. Und für sie ist das ganz positiv, ist auch sehr gut farblich dargestellt. Und natürlich ist es für die Lehrer, nicht für die Lehrer, für die Eltern, es ist es ist Lärm und da prallen die zwei Welten zum ersten Mal aufeinander, weil es für sie ist ja nicht verständlich, dass es die Eltern stört. Und da gibt es eine erste Konfrontation und von dort an ist es halt so ein Punkt, da sie sieht dann die zwei Welten ein bisschen differenzierter, ist auch ein bisschen distanzierter und betrachtet es dann aus einem anderen Augenwinkel, also vielleicht ein bisschen weniger naiver Augenwinkel, was die Welt der Hörenden angeht. Und das zieht sich dann
auch mit der Beziehung der Eltern zieht sich diese Thematik dann durch den Comic auch so durch mit seinem Verlauf. Alors, vous parliez précédemment que vous étiez en train en parallèle de tous vos projets, de faire une adaptation de roman. Vos prochaines œuvres, justement, ça sera autour de quoi? Alors, j'ai préparé des images. Voilà, je vais les mettre là. Ça ressemble à ça. C'est une histoire qui se passe à Versailles. Et on suit un petit peu les dernières heures de la monarchie avant la Révolution française. Là, ce sont les deux personnages principaux, une marquise et un des jardiniers de Versailles. Donc ça, c'était vraiment le costume porté par les jardiniers à l'époque. Il y avait une armée de jardiniers qui s'occupaient des jardins, qui sont vraiment, vraiment très, très importants, c'est gigantesque. Also die Frage, die mein Kollege gestellt hat, war, haben Sie denn irgendwelche anderen Werke, an denen Sie jetzt arbeiten, die bald dann rauskommen werden oder die gerade bei Ihnen an oberster Stelle stehen? Und sie hat für ihr nächstes Werk, wie Sie jetzt die 2 Bilder da sehen können, es geht um die letzten Stunden der Monarchie vor der Revolution in Frankreich. Und diese Darstellung, also man sieht hier eine Marquise und einen Gärtner. Und um dort werden noch diese 2 unterschiedlichen Welten dargestellt, was jetzt zum Beispiel auch durch die Farbunterschiede ganz klar erkennen können. Und sie hat gesagt, also tatsächlich als Fakt, damals gab es ganze Armeen an Gärtnern, um diese aufwendigen Gärten aufrechtzuerhalten und schön zu erhalten damals. Und das zeigt halt zeigt dieser Kontrast auch. Voilà. Donc là, je vous partage des images du dossier que j'avais monté pour l'occasion. Donc là, c'est différents plans des visages des personnages principaux pour pouvoir montrer un petit peu à la maison d'édition, à l'éditeur, à quoi pourrait ressembler l'image finale. Also hier sehen Sie jetzt ein einseitiges Portfolio, was jetzt zum Beispiel zum Zweck hätte, dem Verlagshaus vorzulegen, um Ihnen die Hauptcharaktere zu zeigen, näher zu bringen, welche Ausdrücke sie haben, welche Gesichtszüge, wie sie sich verändern und was man damit generell auch machen kann. Voilà. Julika pose une question à ce propos. Vous travaillez beaucoup avec documents, par exemple sur des photos, pour tout ce qui est nature et personnage? Oui, énormément. Là, je ne peux pas vous partager ma documentation, mais notamment sur ce genre de projet, j'ai des banques d'images assez importantes. Et ça fait vraiment partie du travail pour moi en tout cas, du travail d'écriture. J'ai besoin d'avoir des visuels, des références visuelles. Et donc, je fais beaucoup ça. Also, um die Frage zu beantworten, ja, das macht sie vor allem mit dem Projekt auch oft, weil für sie ist es ganz wichtig, für den Schreibverlauf und zum Schreiben und vor allem für dieses Projekt, das ist es ist wichtig für sie. Also, es ist für sie ein Orientierungspunkt auch. Alors là, par exemple, j'étais partie sur un vert un peu trop bleu pour l'image. Et j'ai voulu me rapprocher un peu plus des teintes que j'avais choisies pour la petite fille, pour créer plus d'unité dans l'image. Wenn wir das jetzt gerade anschauen können, sie hat sich bei dem Grünen zum Beispiel eher für ein blaues Grün entschieden, um halt das miteinander besser vereinen zu können, also farblich. Quand est-ce que vous considérez un dessin terminé? C'est très compliqué. Je ne saurais pas vraiment dire. Ça dépend vraiment du dessin. Vraiment, c'est un peu compliqué. Et parfois, on ne sait pas, on n'arrive pas à mettre la main sur le bon moment. Et on va trop loin, on met trop de détails. Et peut-être que le dessin va perdre en efficacité. Et dans ce cas-là, on recommence, je ne sais pas. Mais c'est vraiment la pratique qui permet de trouver le bon moment pour s'arrêter, je dirais.
Also die Frage von meinem Kollegen ist denn, ab welchem Punkt ist denn für Sie ein Bild fertig oder wann sehen Sie es als vollendet an? Und für Sie ist es wirklich schwierig zu definieren. Sie findet, es ist, während man arbeitet in der Praxis, merkt man das dann oder man muss es dann irgendwo natürlich auch festlegen. Und es kann auch ganz schnell mal sein, dass man einfach weiterzeichnet, dass man immer weiter ins Detail geht und dass man dann, dass das Bild so gesehen an Effizienz verliert und dass es zu detailliert wird und dann für Sie zum Beispiel muss man vielleicht auch manchmal nur anfangen, weil man einfach sich viel zu weit drin vertieft hat. Et du coup, si vous parlez d'efficacité, est-ce que ça veut dire si vous dessinez une image, une rubrique, c'est dans une page de BD, vous en avez bien sûr plusieurs. Si vous parlez de l'efficacité, est-ce que c'est très important de gagner aussi du temps et de ne pas aller trop dans le détail si on veut faire une page par jour? C'est un gros problème aujourd'hui, c'est-à-dire que en France, en tout cas, il y a de plus en plus de bandes dessinées qui sortent. Il y a beaucoup plus de bandes dessinées qui sortent aujourd'hui qu'il y a 10 ans, par exemple. Et donc, on demande aux auteurs d'être beaucoup plus productifs. Peut-être qu'on a des contraintes de temps assez importantes. Et évidemment, ça va rentrer en compte dans le choix du style graphique. Et donc, par exemple, sur le portrait de la marquise que je vous montrais tout à l'heure, j'ai trouvé un moyen de pouvoir faire ce type d'images que je trouve qui sont assez fouillées par rapport à ce que je peux faire d'habitude, parce qu'il va y avoir 10 images de ce type dans l'album, et que les autres images seront plus légères en détail. Donc c'est avec ce genre de choses. Voilà. Des portraits d'un côté et puis la narration de l'autre. C'est ça. Um das nochmal kurz zu übersetzen, also sie hat vorhin den Aspekt der Effizienz bei dem Bild, wenn es ums Detail geht, erwähnt und dann hat mich halt interessiert, ich habe halt dann gefragt, wie ist es denn mit der Effizienz bei den Bildern, weil natürlich hat man verschiedene Bilder auf einer Seite von einem Comic und wie sehr darf man dann ins Detail gehen, wie sehr sollte man ins Detail gehen und wie sehr muss man das abhängig machen von seinem Tagesziel, also in dem Fall eine Seite. Und sie hat gesagt, das ist vor allem mit der heutigen Comic-Kultur, wie es heute ist, es kommen heute viel mehr Comics raus, es wird viel mehr produziert. Ich finde, das Problem kann man auch auf ganz viele andere Bereiche heutzutage übernehmen. Also ist es auch in der Comicbranche so, dass deswegen wird von den Comiczeichnern verlangt, dass sie umso produktiver sind, beziehungsweise effizienter, schneller rausbringen. Es sind immer kürzere Intervalle. Und deswegen passen auch viele Autoren ihre Stilauswahl an. Also man muss halt schauen, je nachdem wie viel Zeit man hat für den Comic, muss man seinen Zeichenstil anpassen und sich mehr oder weniger Zeit lassen. Hat man zum Beispiel jetzt dann gesehen bei diesem Bild mit der Marquise, dieses rote von vorhin auf der linken Seite. Es gibt so eine Art Bild 10-mal und dann hat sie es immer ein bisschen simpler dargestellt und ein bisschen mit weniger Detail. Genau. Et là, vous nous montriez des images d'un procès, d'un banc des accusés. C'est ça. Donc ça, ce sont des images que j'ai fait récemment pour de la presse, pour le magazine Slate. Et en presse, ce qu'il faut savoir, c'est qu'on va être contacté par les journalistes qui vont nous demander, souvent dans un temps assez court, des images. Et donc, c'était un exemple de ce que ça pouvait donner quand on choisissait d'aller à l'épure. Là, c'est des images qui sont assez épurées, mais par les couleurs, par le choix des couleurs, voilà, je vais essayer de les rendre efficaces en faisant ressortir, là, par exemple, les deux personnages principaux qui sont plutôt dans des teintes crème, blanche, très claires, et qui vont pouvoir ressortir grâce à un fond plutôt rouge, plus chaud. Also die Folge war, was wir jetzt dann zum Beispiel hier sehen, was das für ein Bild ist und sie meinte, das hat sie für eine Zeitschrift gemacht, für die Presse, für eine Zeitschrift namens Slate und sie meint, wenn man mit der Presse arbeitet, kann es ganz schnell sein, dass man wird von Journalisten kontaktiert
und die brauchen manchmal auch in kürzester Zeit, brauchen die einfach ein Bild, was zu dem Thema passt. Und da kann man halt sehen, hat sie jetzt zum Beispiel farblich und detailmäßig effizient gearbeitet. Sie hat eher auf Farbkontraste gesetzt, um herauszuheben, was sie will, dass man sieht, also was sie im Vordergrund haben will. Nicht nur, weil es natürlich in der Mitte ist, sondern auch mit dem, also vor allem der Kontrast mit dem roten und den hellen Farben. Und da musste sie halt von den Farbkontrasten besser arbeiten und weniger Details reinbringen, um es schneller und effektiver zu zeichnen. Donc, tout à l'heure, vous me demandiez voilà, si j'appréciais plus travailler dans un domaine précis ou dans un autre. Et je vous disais que avoir des contraintes différentes, c'était intéressant. Et le dessin presse, c'est vraiment une manière de travailler sous contrainte. Et je trouve ça très intéressant parce qu'il faut trouver des nouvelles astuces, il faut trouver une nouvelle manière de se débrouiller pour que l'image ressemble à quelque chose quand même. Pour que l'image... Also sie findet, dass es, weil wir vorhin das ja von künstlerischer Abwechslung hatten und künstlerischer Bereicherung durch Abwechslung in dem, was man zeichnet, findet sie es bereichernd, wenn man zum Beispiel für die Presse mal was macht, weil man dann, man muss dann effizient sein, man muss sich was einfallen lassen, man muss kreativ werden, um zu schauen, wie man dann hinkommt mit dem Zeitlichen und auch welche Stilmittel und welche Farbkontraste man benutzt, um das Bild so rüberzubringen, wie es gerade benötigt wird. Und das findet sie sehr interessant und es ist immer wieder eine kleine Herausforderung, die einen so gesehen auf Trab hält. C'est vrai que Lucas et moi, on a le rôle un peu frustrant de dire quand ça va bientôt se terminer, ça va faire une bonne heure qu'on est ensemble. Et c'est formidable, parce que c'est vraiment passionnant de voir se créer le dessin, premièrement, et deuxièmement, en plus avec ces techniques modernes. Je ne sais pas ce que tu en penses, Lucas. Ja, tatsächlich sind wir jetzt auch langsam an der Zeit angelangt, wo wir uns dann bald verabschieden müssen. Wir sind schon eine Stunde am Plaudern, kommt mir vor, als wären es 10 Minuten, aber so schnell vergeht die Zeit. Wir haben jetzt viel vor allem sehen können. Also ich persönlich war sehr beeindruckt und fand das super, dass sie, währenddem sie mit uns gesprochen hat und Fragen beantwortet hat, gezeichnet hat. Ein Hoch aufs Multitasking an der Stelle. Und Johann, ich werde dich das nochmal kurz übersetzen lassen. Voilà, du coup j'ai signé. Et puis, Je disais à l'instant en allemand qu'il vous remerciait beaucoup parce que lui il trouvait ça assez passionnant de voir combien vous étiez multitasking, capable de répondre à des questions tout en dessinant et en montrant ce que vous faites en parallèle sur d'autres projets. Donc vraiment merci beaucoup. Et Okay. puis vous lui faites une dédicace en direct, ou en tout cas pour les élèves et les enseignants qui participent à Francomix. Donc merci beaucoup. C'est vraiment très, très bien. Une question au passage, peut-être, voilà, au bout d'une heure de webinaire, questionnement d'élèves et d'enseignants allemands, ça va? Ah oui, non, c'est très bien. Je trouvais ça très intéressant. Enfin, je veux dire, c'était un exercice intéressant pour moi. Also mein Kollege hat gerade gefragt, wie es ihr denn gefallen hat. Wie war es denn jetzt das Webinar? Wie war die Erfahrung? Und sie war auf jeden Fall, fand es sehr, sehr positiv, fand es sehr interessant und sie hat auch was gelernt. Et pour les séances de dédicace de vos albums, vous avez votre tablette ou bien vous le faites en stylo? Je renoue avec l'aquarelle pour les séances de dédicace. Je fais les dédicaces en aquarelle sur papier. Voilà. Er hat gerade spaßeshalber gefragt, ob sie auch, wenn es ja um Autogrammstunden geht, ob sie dann da auch mit dem Tablet sitzt oder man tatsächlich ein Autogramm mit dem Stift auf Papier bekommt. Und sie hat gesagt, ja, natürlich. En tout cas, merci beaucoup, Cécile, Merci. pour ce temps, le temps que vous avez pris pour nous expliquer votre métier, pour nous donner des informations sur le contexte de votre œuvre, pour ce très beau dessin en direct. Les élèves allemands, ça fait très plaisir, c'est un beau cadeau. Et puis donc effectivement, on va être un tout petit peu éternalisé, vous en tout cas Cécile aussi, puisque n'oubliez pas qu'on peut revoir tout ce qui vient d'être dit, tout ce qui vient d'être dessiné en ligne sur YouTube très prochainement. Capucine mettra le lien du replay prochainement et vous l'enverra en tout cas. Ganz kurz, also er hat sich bei Cécile bedankt. Vielen Dank, dass Sie unseren Beruf, Ihren Beruf uns näher gebracht haben.
auch ihr Werk natürlich, dass wir andere Einblicke haben durften in den Comic, den die meisten von uns wahrscheinlich gelesen haben. Und vor allem auch für das Bild, was sie jetzt gezeichnet hat, mit für die, die es, ich werde es nochmal sagen, also es steht für die Teilnehmer des Franco-Mix-Wettbewerbs, also es ist euch gewidmet, allen Schülern und auch Lehrern, die natürlich auch mitmachen. Und das ist ein sehr schönes Geschenk gewesen noch dazu. Un dernier mot de votre part? Non, bravo aux élèves pour les participations. Celle que j'ai vue était vraiment très chouette, elle m'a beaucoup plu. Et voilà, j'espère que l'album vous a plu et je vous remercie pour vos retours que je vois là dans le chat. Merci beaucoup. Also sie bedankt sich auf jeden Fall bei den Schülern für, sie sagt erstmal super Arbeit, vor allem auch für das Video und generell, dass sie an dem Comic gearbeitet haben und so. Und dann auch vielen Dank, dass ich dabei sein durfte und sie hofft, es hat euch gefallen. Hoffentlich habt ihr was gelernt und sie bedankt sich sehr für die Antworten auch im Chat. Genau, und Capucine schreibt auch, man sieht sich oder man hört voneinander Anfang des Schuljahres, um zu entdecken, wer von den 3 Comics den Franco-Mix-Preis gewonnen hat und ins Deutsche praktisch übersetzt wird. Oui, donc Capucine a rappelé qu'on se retrouvait à la rentrée pour savoir qui a gagné le concours Franco-Mix, 3 personnes en sélection. Et puis toutes les informations évidemment sur le webinaire en lien ci-dessous. Voilà. Une très belle journée à tout le monde, fin de journée à tout le monde, et puis au plaisir de se recroiser, de se revoir virtuellement ou en vrai. À très bientôt. Et oui, et merci beaucoup à Lucas qui a ce rôle de traducteur. C'est impressionnant. Ja, dann vielen Dank an alle, vielen Dank, dass alle dabei waren. Ich werde jetzt auch nochmal kurz auf Deutsch sagen. Vielen Dank auch an die Technik, an die Personen, die hinter dem Chat stehen und in Livestorm das gerade monitoren. Vielen Dank an euch für die Unterstützung. Merci beaucoup pour le soutien technique aussi à Capucine, à Eva et Rachel qui sont tous dans le chat et qui nous ont aussi aidés. Und ja, in dem Sinne wünsche ich noch einen sehr angenehmen Tag, eine angenehme Woche.